tureka kwirwanaho ahubwo tugatera tumeze nk'amadubu afande we ibyo byarabaye icyabaye ni ukutaruhari. Ikaze kuri mwese bakunzi bacu ba Tuzarutsinda TV, twongeye kubasuhuza muherereye ku migabane itandukanye y'isi, tubararikira amakuru yacu uyu munsi. Turi ku itariki 11 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka 2025. Niba munyamuzaniye amasaha y'ijoro yo kubagaza amakuru uko akarere karaye, ku mutekano wifashe, uko situation zimeze mu karere. Rero twagusaba no kwa subscribe button ayikora ku ntuzo cyikora ngo tutuganira umunsi ku wundi, kuko naka nico twiyemeje kuzotubagaza amakuru avugwa mu karere, amakuru kuri tuba twatohuje, tuba duhagazeho. Ingingo zigenza amakuru tuza kurambura, turakutira musozi miremire murenge turi ku mutekano wifashe, hanyuma tuze gukubitira no muri Uvira hagaragara umutekano muke, aho abazarendo baje gusubiranamo bonyine kuri bonyine, kwa kundi nyine batagira komandema, badagira igisirikare cy'abari cyo kuba abaturage ari cyo kunyanyasa abaturage. Niyo mpamvu bagiye bakomeza gusubiranamo mu bice bagenzura uyu mutwe wa wazalendo. Uyu munsi musozi miremire murenge hiriwe neza, hari umutekano uhereye Minembwe no mu nkengero zaho, ugaruka za Mukoko za Rugezi. Iyi misozi yose we na Minembwe nuko igitekanye na Minembwe centre agitekanye, amaduba akomeje gukora umutekano, akomeje gucungira abavyeyi babo umutekano nkuko bisanzwe, nkuko bikwiriye, nkuko aco biyemeje gucungira abavyeyi babo umutekano. Rero kugeza kuri ubu ngubu nuko hagitekanye hagituje, Mikenke biriya bice byo bikomeje kugaragaramo umutekano muke, aho mu minsi yashize twababwiye ko ingabo z'Abarundi zashinze ibirindiro kuri Nyamara, kuri Nyamara biri hafi n'ishamba rya Bijabo riba nk'amadubu. Hanyuma ku munsi wa none bakaba bashinze ibindi birindiro hari mu Mikenke. Ni mu gihe inzira ya Mikenke ariyo nzira yonyine abanyamurenge barasigaranye yo gukoresha kuja gushakisha umunyu Razandondo n'ahandi. Rero iyi nzira nayo ikaba yagenda igaragaramo umutekano muke, Abarundi bakomeje gushingamo ibirindiro byabo bafatikanyije neza FDLR n'aba mayimayi bose, ababicanyi bose bakafashishanya n'aba Barundi, bakaba bakomeje gushinga ibirindiro byinshi, amaka menshi muri inzira imwe abanyamurenge barasigaranye bava za Minembwe bava za Mikenke baja kundono gushakisha umunyu n'amavuta. Nabyo byareye mu nzira zigoye ariko bakihangana bakaja kubishaka. Akurumva igiteye ubwo bigiteye impungenge ni Abarundi bakomeje gushingamo ibirindiro mu Mikarati. Nta birindiro byabo byari bihari kuri Nyamara, nta birindiro byabo byari bihari, ariko bakomeje kugenda bashinga ibirindiro muri iyi nzira imwe abanyamurenge barasigaranye. Murabizi ko ku munsi w'ejo hari umushi washimuswe, umushi wari uvuye gushaka n'ubundi myunyu muri bano baja gushaka imyunyu epfo ku Ndondo. Ubwo yaje ageze mu nzira yerekeza mu Mikenke aho yari atuye, akaza gura n'aba mayimayi bakaza kumushimuta akabarirwa irengero. Niyo mpamvu n'abandi bo mu bwoko bwacu nabo bagize impungenge nyinshi z'uyu muntu washimuswe kandi ari muri bene wabo. Noneho twebwe ukabona uko ari ibibazo bikomeye. Noneho iyi nzira Abarundi bakomeje kugenda bashingamo ibirindira, kandi uko haba hari Abarundi ko harimo FDLR nuko barimo mayimayi, abicanyi bose batifuriza abanyamurenge ibyiza baba bavanze n'aba Barundi. Ico nico giteye impungenge imurenge, nuko Abarundi bakomeje gushinga amaka mu nzira zose, abanyamurenge cyangwa se abafashaga abanyamurenge kuja gushakisha imyunyu n'amavuta, kandi bakomeje kugenda bashimutwa bazizwa ubusa, bazira yuko baba bagemurira abanyamurenge boja kubaho. Ibi byose ni ya jenoside, jenoside so kutemagura gusa, jenoside so kurasa gusa, ni ukugaragaza gufunga ibintu byose bagamije gutsemba ubwoko bumwe, bagamije kugirira nabi ubwoko bumwe, bagamije kwibasira ubwoko bumwe. Rero ni amakuru ari mu karere nuko inzira ya Mikenke isa nkaho yagize umutekano muke, ubwo Abarundi bahashize ibirindiro za Mikarati ndetse ibindi birindiro biri kuri Nyamara. Naho muri Uvira nuko uyu munsi habaye gusubiranamwo, ubwo wita ngo ni General Ngigwa, General Makanaki yaherekeje mu bice bya Kavimvira avuga yuko iwe ariho akwiriye kugendera gutegeka, kakaba gace kiwe akaba ari ugategeka, nta wundi muntu umugenzura. Cya gisirikare cyabo ntawamenya uburyo umuntu yagisobanurira abandi bantu, namwe murakizi. Igisirikare ni igisirikare, ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu aragira agace kiwe undi agira agace kiwe. Ushobora kuja mu gace ukagira agace kawe uyoboye, ariko ufite afande wawe akagutumyemwo, uri muri komandema ya afande wawe, ariko tutuka mu gitondo gusa ngo ugiye mu gace kawe ngo ukagenzure ngo ari ukayobora. Ibyo ntibibaho mu gisirikare. Ni cya gisirikare n'icyo gushakisha kwiba abaturage, cya gisirikare cyo gushaka kwica abaturage, cya gisirikare cyo gushaka kugira nabi abaturage bise ngo ni abazarendo, ari abajenesi bagarutse kugira ngo bamare abaturage.
iryo zina rya Wazalendo baryise na perezida w'igihugu Antoine Tshisekedi Tshilombo ubwo yashakishaga gukora jenoside n'ubundi akagashakisha kubitirira ineza avuga yuko ari abantu bakora ibyiza naho ari abajenesi bari basanzwe n'ubundi ari abajenesi. Rero ku munsi wa none bakaza gusubiranamo bakaza kurasana, hari amasasu yagiye aboneka, barasa amamodoka bagira gute bagira nabi, bashakisha kuba bagenda barasa n'abantu bari mu mamodoka, abaturage bari mu mamodoka yabo. Ibyo byose mu Buvira no ko hari umutekano muke, ariko Gen. Sultan Makenga yavuze yuko Uvira ikwiriye kujamo ibirindiro bya AFC bagacunga umutekano kuko harimo akajagari kenshi gakomeje gutezwa n'ubundi n'iyi leta ya Kinshasa bari kumwe n'aba Bazalendo n'aba Barundi. Gen. Sultan Makenga yavuze yuko ni iminsi mike bakahora kano gace ka Uvira gakomeje kwibasirwamo umutekano muke, aho Abazalendo bakomeje kubuza abaturage umutekano, bakomeje kwica abaturage, bakomeje kurasa abaturage. Urebe aho abantu bavuga ngo yego ngo baraje gutura muri ka gace, bamwe baratura muri Kavimvira, undi atuwe hehe kuri Karyamabenge, kandi bose ari Abazalendo, ariko umwe akaba avuga ngo iwe nta hangaha atura, nta yindi komande mashaka, nta wundi muntu ashaka azamutegeka. Abo bose nibajya bihibye baba bashaka kugira ngo aje muri ako gace akomeze yiba abaturage, akomeje agire n'abaturage. Rero uko byifashe muri Uvira nuko bonyine bakomeje gusubiranamo ndetse bananyaga n'abaturage, bica abaturage, ariko dutegereje AFC ko izatabara kuko umugaba mukuru wazo yabisezeranije muri ara mafunzo yakoreye aherutse gukora akoresha abakomando ba AFC, avuga yuko umujyi wa Uvira ubarajije ku ijoro yuko bakwiriye kuwufata bakawushyiramo ibindiro bya ARC bigakomeza bigacungira abaturage muri kariya gace. Mwari kumwe na Pacifique Kamanege ugenda ubagaza amakuru y'akarere, mukomeze muri bino bintu tutugezaho umunsi ku wundi.